Ech befanne mech hei grad zu Weckreng an et wäert op mech geschoss ginn. Firwar? Well ech mech hei op enge vu villen Paintball beziehungsweis Airsoft Terrainen befannen, deen och regelméisseg vu Lëtzebuerger besicht gëtt. Wat Airsoft ass, wéi streng et reguléiert ass an nach vill aner Saachen hale mir fir iech als Uelzechtkanal mat e puer Schnappschëss fest. Wat hei fir déi meeschte Leit no Krich ausgesäit, ass fir verschidden anerer e spaassegt Hobby. Hei gëtt nämlech Airsoft gespillt. Wat sech hannert dësem dubiéise Wuert sou alles verstoppt, dat kann eis de Filippo erklären. Hien ass nämlech scho säit 7 Joer an dësem Sport aktiv a war eng Zäit laang Verkeefer an engem Geschäft, dat Airsoftsequipement verkeeft. Airsoft ass e Spill, wou mär Repliken hunn, déi ausgesi wéi Waffen, mee awer och keng sinn. Den Ënnerscheed dovunner ass, meeschtens sinn se elektresch, Gas oder op genannt HPA, High Pressure Air. Wat et den Ënnerscheed domadder mécht ass, mat deenen do schéissen ech Plastikskugele vu 6 Millimeter, déi net déidlech sinn, a mat dat anert halt Metall. Also déi wichtegst Reegel am Airsoft wier et mol de Fairplay, well Airsoft ass baséiert op Fairplay, dat ass just dat. Dat ass net wéi um Paintball, wou wann een ofgetraff gëtt, een eng eng Laatscht huet vun enger Faarf op sech. Do ass et, du bass getraff an du muss halt vun där ausser soen, ech sinn hit. Elo wësse mer also, dass mer eis géigesäiteg mat Plastikskuggelen uschéissen. Ok, mee firwat ass dann elo all Mënsch esou komesch ugedoen? Tatsächlech huet béides mateneen ze dinn. D'Tenue, déi een unhuet, dingt nämlech an éischter Linn dozou, sech ze schützen. Engersäits virum zu deels onwierksamen Terrain an haaptsächlech virun de Plastikskuggelen. Ëmmerhin kommen déi mat bis zu 400 km/h op ee geflunn a setzen dohier beim Impakt eng héich Energie fräi. Och mir vum Uelzechtkanal missten eis Kamera mat enger 4 Millimeter décker Plexiglasplack schützen, fir dass näischt un d'Lëns vun der Kamera kënnt. Eng Foto vun dëser Scheif nom Tournage schwätzt fir sech. Mee wat brauch een dann alles fir anstänneg geschützt ze sinn? De Filippo erkläert. Mat der Sécherheet fänkt et un mat iwwerhaapt engem Schutzbrëll ënnert enger Norm. Dono, wat ee meeschtens hëlt, ass en Zännschutz fir keng Zänn ze verléieren. An jee nein geet et op méi a méi grouss Saachen, wéi beispillsweis en Helm. Nom Helm hu mär och eng Panzerwest, wou een dann seng Magaziner drop maache kann, wou ee Pouches maache kann a personaliséiere kann, wéi ee wëll. An och e puer Hännecher géint d'Keelt, géint och déi Plazen, wou mär spille ginn an och fir wann ee getraff gëtt. Et geet och bis dozou hin, wéi ee sech undeet, mat beispillsweis Knéieschutze oder fir déi, déi méi wäit sinn, och Gelenkerschutzer. Mee dat Wichtegst ass op jiddefalls de Brëll an och net vergiessen e puer gudde Schung, deen iwwert de Knirschel geet, falls een ausrutscht, dat de Knirschel alt net futti geet. Elo kenne mer also déi wichtegst Reegelen, wëssen wat mer alles brauche fir ze spillen an fir eis ze schützen. Also bleift elo just nach d'Fro, wéi spillt een Airsoft? Am Ufank vum Dag ginn Ekippe gemaach. Déi Ekippen hunn dann en Objectif, sief et beispillsweis Capture the Flag, wat et gëtt einfach eng eng Flagge an der Mëtt vum Terrain gestallt, déi muss du da siche goen an dann erëm zeréck an denger Basis bréngen. Dat ass just ee Beispill vun de puer Spillmodusser wou et ginn. Airsoft kéint een komparéieren wéi bei Call of Duty huet ee vill Modusser, kann een sech awer alles virstellen wat ee maache kann. Mir ware bei enger Partie um Terrain dobäi. Hei gouf, wéi fir den Airsoft typesch, en Zenario mat engem Zil fräi erfonnt. Also, fir eis nächst Ronn wäerte mer eise beste Spiller hunn. Spillt den Terrorist alleng géint eis all. Eis Aufgab ass et u sech an d'Gebai anzefalen an den Terrorist auszeschalten, am beschten a lieweg. Gewënnt deen, deen herno am letzten nach steet. Dat heescht, wann hien dout ass, hu mär gewonnen, wa mär all dout sinn, huet hee gewonnen. Ech mengen, sollt ganz kloer sinn, ne? Wéi mär elo wäerte virgoen, dat doten ass e schwéiert Objekt. Dat heescht, wat ech gär hätt, ass een, dee Feierschutz gläich gëtt. Mir wäerten dat éischt Trapenhaus hei benotzen, do afalen. Am beschten du stells dech hei iergendwou lénks hin an ënnerdrécks déi Haaptfënster, déi eis do beobacht. A mär 3 falen dann einfach an, huelen den Trapenraum als éischt, setzen eis wierklech e Sécherungspunkt, dass mer eis dann all gruppéiere kënnen an da récke mer dohinner vir, wou den Terrorist halt ass. Dee musse mer da mol eréischt fannen. Den Airsoft huet och aner Kategorien. Also déi Kategorie, wou elo verfilmt gouf, ass an der an der Reegel heescht dat Dominikal. Dominikal steet u sech méi fir, ech sinn zwësche Kolleegen, ech ginn einfach an engem Terrain, ech spille mat anere Leit. Ech bezuele meng Partie, ech spillen, heem kommen ech, fäerdeg. Näischt méi, näischt manner. Dat ass einfach de puere Spaass vun dem Spill. Et gëtt awer och Milsim, wou. U sech Military Simulation ass. Dat heescht, et kann ee beispillsweis am Airsoft mat mat reduzéiert Magaziner spillen, mat méi grouss Kräften, an dat kann eng hallef Woch daueren oder just zwee Deeg. Dat geet dovunner of, wou een higeet. Airsoft kann awer och kompetitiv sinn, mam Speedsoft. Speedsoft ass u sech, ech di mech sou enk, also sou sou kleng wéi méiglech un, dat ech sou liicht si wéi méiglech, ech lafen no vir, ech schéissen, an muss een eng Flagge kréien an erëm zeréck op ärem Spawn goen, beziehungsweise am Spawn vum Géigner goen. Dat ass Speedsoft. Dat ass déi kompetitiv Aspekt dovunner. De Fakt, dass et esou vill verschidden Aart a Weise ginn, dëse Sport ze spillen, ass ee Grond, firwat e sou vill Succès huet. Mee et ass nawell net den eenzegen. Am Airsoft, wat mär gefält, méi wéi an anere Sportaarten, ass de Fakt, dat et Fair Play den Haaptpunkt vum Sport ass. Och de Fakt, dat ech meng Tenue ganz custome kann, wéi ech et wëll. An och wann ech herno spille ginn a vum Spill ofkommen, dat ech herno déi Leit awer och gesinn am normale Fall. An och wann ech heem kommen, kann ech nach u menge Replique schrauwen an ech kann se och verbesseren an ech kann hei kucken, dat alles funktionéiert. Dat fannen ech flott an deem an deem Sport.